Xanana sei vizita munisípiu no postu administrativu sira, hodi ko'alia kona-ba desentralizasaun administrativa no podér lokál. Prezidente Partidu CNRT, atuál Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, hahú iha Marsu tinan ne'e, nia sei la'o hale'u munisípiu no postu administrativu sira, hodi ko'alia kona-ba polítika desentralizasaun administrativa no podér lokál. Planu estabelese munisípiu no implementasaun polítika desentralizasaun administrativa no podér lokál, nu'udar instrumentu ida ne'ebé atu garante dezenvolvimentu nasionál. Xanana hato'o asuntu ne'e durante partisipa atividade Natál hamutuk Partidu CNRT nian iha munisípiu Baucau ne'ebé ho tema Konsolidasaun Polítika hodi Hametin Unidade, Reforsa Mentalidade hodi Prepara An atu Serví Povu no Nasaun. Hodi hanoin desentralizasaun. Hodi hanoin ona kona-ba desentralizasaun, ha'u la'o hale'u ko'alia iha postu hotu-hotu. Para postu nia oan, konsellu nia oan, munisípiu, distritu nia oan, hanoin. Hanoin kona-ba ninia kbiit atu halo saida de'it iha rai, iha rai rasik ne'e. Tanba lae halai hotu ba Dili atu fa'an de'it sosa, sosa amendoim ne'e, sosa fora rai, mai husi li'ur, ba fa'an ba, wow, empregu. Se ita mak hanoin hanesan ne'e, katak ita-nia hanoin ne'e badak, badak tebes. Badak, badak tebes. Ne'e duni, ita atu hahú desentralizasaun, governu lokál. Agora, tinan ne'e sei fó volta fali. Sei mai to'o Baucau, sei bá to'o bagian nia oan sira ne'ebé. Laga, Laga, nia oan sira. Oh, sira manán osan boot ba. Oh, thank you. Bebale, oh, sira la hela mina. Oh, okay. Bemasi, oh, ami Baucau, ami-nia kru sira ne'e. Sira ne'e entaun imi hein. Tanba eleisoens ba governu lokál la'ós dala ida de'it. Polítika desentralizasaun administrativa no podér lokál ne'e ho objetivu atu hadi'a no transforma kondisaun moris povu nian husi kiak no mukit ba saudavel no prósperu, dezenvolvimentu no habelar setór privadu nian iha área rurál, no mós promove instituisaun Estadu sira atu sai forte liután. Aleinde ne'e, hakbesik an ba populasaun hodi kontrola no ukun povu ho loloos atu bele goza independénsia. Polítika desentralizasaun administrativa no podér lokál introdús ona iha Planu Dezenvolvimentu Nasionál, nu'udar vizaun ba dezenvolvimentu nasionál iha tinan 2030 oin mai. Ekipa kobertura GMN.